Soon to be glass. Yep. I'm ready for my cave adventures. I'm dead. Motherfucker. Namatay lang ako para dun. Ba't kasi ang lalim? Ba't nandiyan ka? Mamatay ka eh. Wala ka dyan, namamatay ka na siya. Ako, gusto ko lang mabuhay. Mamatay. Buntik na. Galing ako pa. Uy! Swerte naman tong map na to. Swerte mo ba? Ayun. Kung ko pala yung rating. Shiny. Lesser healing potion. That's good. Ah! Nabana ka naman. Ay! No, diyan ka lang slime. Okay. Get that. Thank you. That's all I want. The irony. The irony. The audacity. Agay ko. Nakarma tuloy ako. Ooh! Give me that. I can see anything. Ay! Please! Wait! Agay! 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 Biglang dinilim mo yung aking paningin. Yawa ka. Ay, yun ang yawa ka, agay. Nyeta talagang skeleton yan. Ina mo.